Сейчас мы зачитаем обращение ко всем чеченским и ингушским народам и от нашей группы обращение ко всем чеченцам и ингушам. На протяжении многих десятилетий 23 февраля остается траурным днем в истории наших братьев, соседей, чеченцев и ингушей. И сегодня мы не смогли не вспомнить трагическую дату истории Кавказа. В этот день, в 1944 году, почти 500 000 человек погрузили в товарные вагоны для перевозки скота и выселили в далекие необжитые земли. Самое страшное для этих людей было непонимание действительности происходящего. Большая часть вынужденных переселенцев погибла еще в начале пути, в вагонах от холода и голода. Еще более 100 000 человек умерли после прибытия на место поселения. Больше трети из переселенных наших братьев не смогли вернуться домой, на свою землю, к родным очагам. Чеченцы и ингуши были подвергнуты одному из самых коварных и жестоких испытаний – выселению из родных земель. Такая участь постигла многие горские народы. Память об этих ужасных событиях отпечатана в сердцах народов Северного Кавказа. И сегодня братский народ адыги и черкесы выражает глубокую скорбь нашим братьям, чеченцам и ингушам. Сила духа, стойкость, мужество и твердая вера в светлое будущее помогли сохранить самобытность народа. Мы желаем всем жителям Чеченской Республики и Республики Ингушетия мира, процветания и согласия, как это было испокон веков. Аминь. Братья чеченцы и ингуши, мы, собравшиеся здесь, хотим обратиться дуа Всевышнему Аллаху, чтобы все, которые погибли неповинной смертью, чтобы им было жанат. Аллаху Акбар. Бисмиллахи рахмани рахим. Альхамдулиллахи раббил аламин. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم ولا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. آمين. السلام عليكم. بخص بشيء ديغلب بزمرك عب زمرز بتشا زك محنغم يغجل كونتنا بقدوغ بلاغا نبرينتنا زتي فاوشتنور دي غنغ دي قش ششانين هوش زراشرا مزايم يتوجرشم يلس بغاقوري روقري أبتي فاو لبقم زك بدغزان بسالجة عادي غلبق كراب سجا زر بغداتر يغلاغو زبسالجة زك غزان فيش لبقم زك محنغم دي نخج وش حتو حوتي دوبم ديش السادة زي مسار ودي غنغ يقش ششن والوش شمسا مين را شي بغرب تجرب تغام فيفرال يتوصل السم يازوبا من العشاء وزفاوش خويا تغوال إجابة يوفاو أبام دافو وزفانج أبام أودا وزفاو عشان شجون زيت هذا السبام وزين شهو أو هذا السبام شباغونو
مراد ويا قيقصو يتسيش شجع إذا يغاجا الله حدا غاجا أو ده وزباغو يوم تغجوجا جحو عجبا شباب وجبا مسنو تحام جئ داجا زغوشو يغاجا مستي كان غد زابقو زيجي زغوشوار سيجي زغوشوار مثال زي دغواشو مي دا بعملوا بدا وزافواجي هذا حدا غزغجام أو ده وزباغو بيوجا زيزم تاغوني شطا بوليتيك الله حمشي